fortasse vostro gratis, cur illa, illa musa pedestris, semper de avibus loquitur. Quid respondeo, cur ego semper de avibus loquor. Quia avis ubique sunt. Mi placet ambulanti pelliculas incidere. In ambulando, avis video, varias avis, multas avis. Loquor quia video. Ego loquor deis rebus quas video. Pelliculas meas non dum preparo. Praiparo. Non dum, aliquando hoc facere in animo habeo. Hac de causa omnia valle sponte fiunt. Spontaneum uticimus et uticitur apud posterioribus auctoribus. Correctio, apud posteriores auctores. Me corrigo, modo dixi apud posterioribus auctoribus. Quod est erratum, quia praepositio apud stat cum accusativo. Poscit accusativum. Scilicet hoc scio, hoc animadverti, et tamen dixi apud posterioribus auctoribus. Et curoc dixi, quia nimis cito loquor, ego non possum tam celeriter cogitare. Igitur sciatis apud cum accusativo. Hac de causa loquor de avibus, etiam loquor de gramine, etiam loquor de hac re de tapeta, de tapete portasse, de tapete, quod modo emi, de rebus, de nique de demum, de rebus demum, quae sunt in natura, ut aves, ut gramen, ut caelum, ut tapete. Tapete est res utilissima, quia poni potest in saxo, vel in lapide, et in sideri. Et sic melius sedeo. Sedeo.